булганга күрә сак кына әҙерәк булдыгы, шуңа ҡарамаҫтан, бөгөнгө кисә бик йылы үтер, шулайҙыр бит, әйме, Рәсүл ағай, шулаймы? Һеҙгә йылымы? Ярай, шулай булһын. Шулай итеп, мин һеҙҙе башта килгән ҡунаҡтар менән таныштырып китәм. Әлбиттә, ул Ҡурай телеканалы ярҙамында тәржемә ителде. Тәржемәнең авторы, текстың авторы Рәсүл ағай Сәғитов, алҡыштар булсын. Шулай уҡ был фильмды тәржемә иткән мөхәррир, редактор була инде русса әйткәндә. Мөхәррир ул беҙҙең Зилә апай Абдибаева, алҡыштар. Әлегә бөгөн бер генә актер килеп итте, Альберт ағай Мумудинов. Ҡурсаҡ театрының режиссеры, баш режиссеры белеүенсә, Дүртеп рәхмәт һеҙгә шулай килгәнегеҙ өсөн. Һәм бөгөн беҙ тағы ла шундай кескәй генә күстәнәс һеҙгә әҙерләнек, ул да булһа башҡорт теленә тәржемә ителгән мультфильмдар, йәнһүрәттәр. Һәм уларҙың өҫтөндә беҙҙең Тамыр каналының егәрле мөхәррире Ләйсән апай Усманова эшләй. Йәнһүрәтте күрһәтеп китәсәк, бонус рәүешендә кемдәр килгән барһынылар. Күңелле, күтәренке һәм әлбиттә бик йылы кис теләйбеҙ. Һеҙгә мин тиҙерәк йәнәм сөйкә өшөйөм. Тәржемә булһа ла булырға тейеш дип уйлайым. Әйткәндәй, кәрәкме ул тигән шул һораулар бар ине. Нидә, интернетта. Кәрәкмәй дип кемдәрҙер һорау билдәләрен, өндәү билдәләрен, өсәр һорау өндәү билдәһе менән язалар ине. Нимәгә кәрәк ул? Бөтәһен дә беҙ ятлап килде, рус телен бөтәбеҙ дә беләбеҙ. Бына мин быға былай тип яуап бирәм. Башҡортса киноларҙың булмауын нисектер тулыландырыу ул беренсенән, улай булырға тейеш. Барыбер дә беҙҙең телевидениела шул исәптән кинолар булғанда ла башҡорт теле яңғырап торырға тейеш. Икенсенән, был минең инаныуым, бына шулай кемде без кино ҡарағанда башҡорт теленә нығыраҡ ылығабыҙ кеүек. Договора заключены с Первым каналом, и права они приобретены господином Эрнестом, как вы знаете, наверное. И с его разрешения наши руководители взяли эти фильмы. Поэтому бергенә түгел, Татарстанда ла, Үзбәкстанда ла, Ҡаҙағстанда ла был фильмдарҙы тәржемә иткәндәр, әммә ләкин беҙҙең һымаҡ художестволы итеп, дубляжлы итеп фильм эшләмәгәндәр алар. Уларҙың идет, значит, на русском языке, а затем идет на казахском или на узбекском или на татарском языке. Башта кем тәржемә итә башланы? Ҡаҙағстан, Үзбәкстан, Татарстан, Башҡортостан? Урыҫтар. Мин үҙем Башҡортостанан. Татарстанда шундай тәржемә итеп, матур итеп фильмдар эшләгәс, ни өсөн беҙ эшләй алмайбыҙ дигән һорау туды. Хаким Мортазинды күрҙек, Маргуновта инде. Укытып ҡараныҡ, ысынлап та уның тауышы Маргуновҡа тап килеп тора. Шуны бик оҙаҡ уйландыҡ, бер вицинды кемде алырға дип. Шуны Айгөл Юлданова әйтә инде. Алмаз Амировты саҡырып ҡарағыҙ дип инде. Ул шул тиклем театрдан да ролдәрҙе күп эшләгән актер булараҡ беҙ уға тейергә, саҡырырға ҡурҡып йөрөнөк инде. Килмәҫ дип уйланыҡ. Ә ул йүгереп, осоп килеп, кастингты үтте лә, бына шулай итеп, шунан һуң хәҙер Никулин бит инде. Никулинды кемдән уҡытырға? Хөрмәт Үтәшевте тейбеҙ бит инде. Уйлайбыҙ да директорның ваҡыты юҡ. Һәм бына шулай уйланып нитә торғас, Зәлифә Марлыбаева беҙгә Альберт Имамтиловты Босаҡ театрынан килеп, кастинг үтеп, бик матур итеп. Унда әлбиттә ниндәйҙер хаталар киткән, менә баяғына ҡарап торғанда, Никулин мәсәлән шешәне уң яғына ҡуйҙы. Сәнсәләр һул яғына килеп сыға, менә шундай ниндәйҙер нескәлектәрҙе күҙәтеү, әлбиттә режиссер күҙлегенә күҙәтеү миңә әлбиттә төп эшемә әле бик ҡыҙыҡ. Театр актерҙарының, бына Ҡурсаҡ театрында бигерәк, беҙҙең посыл тип әйтелә, тауышты артҡы рәттәге малайҙар ишетергә тейеш дип әйтәләр. Менә һөйләшкәндә беҙҙең посыл бар. Телевидениела һөйләшеү әлбиттә бөтөнләй икенсе төрлө. Ошо посыл тәүге осорҙа бигерәк тә ҡамасаулай ине. Микрофонға ҡысҡырып һөйләшә башлаһаң, ул әлбиттә зашҡа китә, ул дөрөҫ булмай әлбиттә. Тормоштағы һөйләшеүҙән айырыла. Шундай ҡатмарлыҡтар булды әлбиттә. Ғөмүмән әйткәндә, был проекттар өҫтөндә эшләү бик ҡыҙыҡлы һәм тағы ла ҡабатлап әйтәм, минең өсөн ҙур тәжрибә булды. Мине ошо проекттарға алған өсөн Ҡурай каналына ҙур рәхмәтемде әйткем килә. Хаким ағай, һиңә ҡыйын түгелме? Йәнһүрәттә лә һин яман ғына балыҡ булдың да инде, әйме? Нидә лә, бында ла Моргунов бит инде, үҙең дә ҡыйын түгел, бөтәгә лә бер образ. Бәлки һин үҙеңдең күңелеңдә Вильсондың образын йөрөткән. Барыбер бит ул беҙҙең әйбер түгел, ул бит перевод.
Шуның өчен исемдерді мына Рәсүл ағай тарафынан шундай матур иттереп калдыруы, мына ниндейдир рус телләрендә калдыруы теге даже ниндейдир кимелдә бара шуны эшләп сыгарган артистларга, режиссерларга ниндейдир дань уважение. Бунда инде Марат агай турында күп күҙ әйттеләр. Һеҙгә лә тауыш режиссеры буларак бер сорауым бар. Голоса все снес оттуда с фильма. И они же говорят, на музыку говорят, на шуршание говорят. Сзади идет, допустим, топот ног, музыка идет и так далее. И птички там сзади поют. И я вот это, если слово убираю, то вот эти 3 предложения у меня тоже все убирается. И мне надо его восстанавливать. Поэтому приходится и прыгать, и говорить, шуршать, наливать, булькать там, я не знаю, все там, что угодно. Сколько времени ушло на именно вот операции «Один фильм»? Операции... Монтаж. Монтаж больше времени занял, чем запись голосов даже. Понятно. Где-то месяц. Bütün студия редакцияга таратып бирәбез һәм bütün студияларга ниндәй безнең Фәрхәт Гайнтинов, Лейсан Мәстова, Алия Минязова шундый оста актер һәләте булган редакторларны, режиссерларны буш вакытларын тотып, алып, кертеп, бикләп терлек, сыгармай. Шулай итеп, янбураттар тәрҗемә итәбез инде. Менә бүген бездә Динар Мәстов табылып булып китте. Кем был? Кем булды? Айо булды. Айо булды. Безнең редакторлар менән мин булай күн һайын аралашам бит инде. Уларның да төрле шундый мөмкинлекләрен, асыл төрле кызыклы хәлләр охшай. Но мин бигрәк тә актерлар, билдәле актерлар менән эшләргә яратам. Хәким Муртазин безнең яшь кунагыбыз, Хәким агай, шулай Нәгыйм агай. Техники янында нисек, студия нисек? Бездә һәйбәт, бездә тынныс, безнең дубляж студиябыз бар. Туристик каналында, Курай каналында күрәтләр фильмлар, авылдагы кешеләргә әйтелә. Ә мине уйлавымча, авылда кешеләр, Аллаһка шөкер, башкортча матур һөйләшәләр, авылдан килгән кеше. Ә инде безнең калала яшәгән кешеләр, балалар русча, башкортча телне белмәй. Фильмларда, дискта караган мөмкинме? Кайда хаталар? Культуралар статьясында уйланылмаган, моны әйтергә кирәктер. Центрда БТВ видеоның. Әйе, шунда гына, Әблай райондарда бик кирәк кешеләр хата. Бәлки футболкалардан бергә пушып. Киностудияның эше гөрләп бармагас, менә мин аптырайм. Фильмдә кирәк бит инде башкортса. Кытлык кисерәбез. Шунлыктан менә дублировать итәбез. Әгәр дә хәтерләйһегез икән, моны тел үтешен өчен, безнең милләт, безнең менталитет ниндәйдер кимәлдә барыбер хакланып калган өчен, без ысынлап та бик зур янау астында торабыз дип. Әйтмәү бездә. Әйтмәй башлады. Сакына утыргыз син хәтта исемне мөдәфиләгән Яшьтәр һәм әлбәттә кунактар күптергә рәхмәт, бигрәк Курай каналына зур итеп рәхмәт. Мизгә килгәс тәһримне куп сыгарманыгыз һәм әлбәттә асык йөз белән каршы алдыгыз, барыгыз да йыйдыгыз, зур итеп рәхмәт. Һәм әлбәттә эшләрегездә уңыштар, күбрәк звуктар һәргә төрле тавыштарда һиләргә өйрәнегез. Бәлки снапта Хәким агай миңа бер ябык кешенең ролендә элеп кереп куйдылар. Алла биргән. Силәпкә ялкынларга безнең Башат иҗади берекмә хәзерләгән башкорт футболкалары бар бүләккә. Аплодисменты. Рәсүл агай, бу сезгә. Иртәгә, чтобы эшкә киеп килегез. Курска гына. Ай. Хәким агай, бу сезгә каратышта. Башар двоечка әйтәгез. Бу Башат иҗади берекмә хәзерләгән быелгы елда иң тәүге очрашу булды. Очрашуда тагы ла буласак, бәйләнештә.ру сайтында карагыз, безнең белән булыгыз. Атыштар. Һәм иң яраткан уеным, бер генә уйнаганда 10 кулны күтәрдек. Күршенең башына алдык.
Aferin, üçünün uyga qaytqan